Tú, ¿quieres ver una estrella fugaz cruzando el cielo nocturno? Atento, cara anchoa, porque llega una de las lluvias de estrellas más espectaculares del año, las Oriónidas. Cada octubre, la Tierra atraviesa una nube de polvo cósmico, restos que dejó el cometa Halley en su camino alrededor del Sol, y cuando chocan con nuestra atmósfera tenemos este espectáculo. Podrán verse del 16 al 30 de octubre, pero alcanzarán su punto de máxima actividad la noche fresquita del 21 de octubre, con hasta 25 meteoros por hora si el cielo está despejado. Se llaman Oriónidas porque parecen salir de la constelación de Orión, esa figura del cazador melenudo que verás al este pasada la medianoche. Para verlas mejor, aléjate de las luces, deja que tus ojos se acostumbren a la oscuridad y mira al cielo con tu cara de patata. ¿Vas a salir a verlas este año? Déjalo en los comentarios si tienes brazos y sígueme para no perderte los próximos eventos astronómicos.